Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv kuj yuav rov muab ib tug me niam tsev lub neej coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog kev lom zem nyob rau saum huab saum cua. Tus niam tsev ntawm no nws lub hnub nyoog kuj muaj thaj tsam li ntawm 60 tawm lub xyoo ntawd lawm thiab. Nws kuj tau txais ib lub neej uas txom txom nyem. Nws lub neej txoj kev txom nyem, nws kuj hais rau kuv hais tias kuj tsis yog txom nyem mus rau fab feem nyiaj txiag siv, tab sis nws txom nyem lub siab lub ntsws los ntawm nws tej tub tej ki tsis hlub nws, es nws kuj txom txom nyem siab ntsws thiab laj laj ua tau lawv ib leej niam zoo, es nws thiaj li yuav txaus siab muab nws lub neej coj los share tso rau saum huab saum cua, kom txhua leej txhua tus tau paub tau hnov hais tias peb ua neeg nyob no ib leeg yeej muaj ib txoj kev nyuaj siab tiag tiag li. Kuv xav hais tias kuv txoj kev nyuaj siab nws kuj nyuaj siab mus rau ntawm feem kev txij kev nkawm, ho ntawm koj los nws kuj muaj nws ib qho thiab. Yog li no peb los mus rau tus niam tsev ntawm no nws lub neej thaum pib kom txog rau thaum xaus thiab seb tus niam tsev ntawm no nws lub neej ho txom nyem mus zoo li cas thiab. Tus me niam tsev no nws hais tias, kuv lub neej thaum ub kuv tseem yog kuv niam thiab kuv txiv ib leeg khaub ntxhais. Kuv niam thiab kuv txiv yog ib cuab yim neeg uas loj loj thiab kuv txiv yog ib tug neeg muaj muaj koob muaj npe. Tab sis hais txog li ntawm kuv niam no mas kuv niam yog ib tug neeg uas ncauj lus hav heev kawg nkaus li. Ces kuv twb yog kiag kuv niam yug los kuv niam hu kuv mas kuv niam yeej tsis hu tua npe ib sim neej no, kuv niam yeej hu ua niag ntsej muag maum dev los yog hais tias niag ntsej muag ruam. Kuv niam yeej tsis tuav kuv lub npe uas kuv niam thiab kuv txiv nkawd peb tag kis nkawd muab qaib muab qe coj los hu li na. Kuv niam yog ib tug neeg hav heev tas zog ces lub sij hawm thaum kuv tiav hlo hluas nkauj, ces kuv cov hluas nraug tuaj tham kuv los lawv yeej xyeej xyeej hais tias kuv niam hav heev, nyob tsam peb cov ntxhais ho hav heev ib yam kuv niam thiab. Ces txog ntua rau lub sij hawm uas thaum kuv tiav hlo hluas nkauj kuv yuav mus yuav txiv ntawd mas kuv nyuam qhuav tham tau kuv tus hluas nraug los yog kuv tus txiv mas kuv niam cem cem kuv tshaj plaws. Kuv niam mas yeej hais tias yog kuv tseem mus yuav txiv thiab ces kuv niam yeej rho qws kom kuv pob txha dam daws xwb ntag, kom kuv yeej tsis muaj no txoj sia ua neeg nyob li. Kuv tsham tham tsawg tus hluas nraug mas kuv niam yeej muab kuv ntaus tsawg zaus li. Kuv niam cem cem kuv kawg tab sis ua cas txog ntua lub sij hawm uas kuv mus yuav kiag kuv tus txiv, thaum kuv mus nrog kiag kuv tus txiv lawm, peb rov qab tuaj xaus tshoob xaus kos kuv niam ho ua tsis tau li cas rau kuv lawm thiab. Ho dua li kuv cov niam laus es yus pom pom los mas kuv niam cem cem mas tuaj ua tshoob mas kuv niam yeej nto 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 qaub ncaug mas ib ce yeej los qaub ncaug tag li. Mas kuv niam yeej hav heev kawg nkaus li na, yus yeej xav hais tias sim neej no yog yus mus yuav txiv ntshe yus niam yuav ua cas cem yus. Tab sis ua cas thaum kuv mus yuav kiag ntawd kuv niam ho tsis ua li cas rau kuv thiab ces ua cas kuv txawm los ua kuv lub neej. Nim cuag li kuv txoj hmoo tsis muaj thiab kuv niam los tau nkaus kuv tus txiv ua cas wb niam tsis muaj me tub me nyuam li lub teb lub chaw. Ua cas wb niam ua neeb ua yaig, kuv niam los muab muab tshuaj npaum li cas los pheej tsis txawj muaj li. Thaum ntawd kuv tus txiv wb twb los mus sib yuav tau rau xya lub xyoo lawm. Ces wb mam li muaj thawj thawj tug me nyuam ntawm kuv ces yog ib leeg tub na. Ib leeg tub ces txawm hlub hlub tas zaj tas zog li lauj. Ces kuv cov me nyuam los kuj sib sib thiab ces ua cas kuv tus tub ntawm no twb muaj plaub tsib lub xyoos lawm, twb txawj txawj pab yus ua hauj lwm. Yog hais tias muaj tus yau ces twb txawj txawj ev me nyuam lawm thiab, tab sis mas tsis muaj tus yau nyob no rau hauv kuv lub cev li ces txawm muaj nws xwb ces ua cas mam rov qab nrhiav tshuaj ces mam rov qab los muaj tus ntxhais thib ob. Mam li rov qab los muaj tus me nyuam thib ob ces yog tus ntxhais thawj tug ntxhais ntawm kuv lub neej na. Ces twb rov qab los mus tau uas yog plaub lub xyoos tom qab ces ho mam rov qab muaj tus ntxhais nkauj ntxawm thiab. Ces nyob rau kuv sim neej ces kuv muaj peb tug me nyuam nkaus xwb. Ces ua cas txoj hmoo tsis muaj, thaum kuv cov me tub me nyuam ntawm no, kuv peb tug me nyuam no tab tom nto plaws me nyuam hluas nkauj hluas nraug zom zwb zaws. Ces lub caij nyoog ntawd peb yeej txom txom nyem tiag thiab, tiam sis kuv niam thiab kuv txiv lawv kuj yog ib cuab yim neeg uas lawv kuj ua nom ua tswv tshua thiab, ces zoo nkaus peb kuj tsis tshua txom nyem npaum li cas thiab. Ces kuv txawm tso tso kuv peb tug me nyuam no mus kawm kawm ntawv ces ua cas kuv tus me nyuam tub hlob mas Luag tej hais tias no niag me nyuam tawv ces yeej ib txwm tawv nruab thiab nruab thw los mus na. Thaum uas kuv tau nws thawj thawj tug ntawm kuv ces kuv hlub hlub tas zog ces yus yeej no khib qe rau noj ua hnub ua hmo thiab tua qaib rau ntim su mus kawm ntawv xwb xwb nkaus. Yus yeej ntshaw tsam no ntshai tsam es mus ntshaw luag tej mas yus yeej ua kom zoo tshaj plaws rau yus tus me nyuam xwb. Tab sis lub sij hawm tam sim no kuv mam li muab xav hais tias peb txheej niam no peb yuav tau txhob ywj ywj me nyuam lub siab thiab. Vim rau qhov hais tias kuv twb pom kuv ntawm kuv lub qhov muag hais tias kuv cov me nyuam vim yog kuv muab hlub lawv tshaj li qhov hais tau. Kuv muab txhawj thiab kuv muab hlub lawv dhau heev lawm es thaum kawg lawv thiaj li tig rov qab los nkaug kuv, lawv thiaj li tig rov qab los saib tsis taus kuv ua niam. Thaum uas kuv tus me nyuam tub ntawd txawj txawj zov me nyuam mas yus yeej hais tsis tshua tau li na, tawv tawv ncauj tas zog, nws nrog nws cov kwv tij mus ua si mas nws yeej muab txhua leej txhua tus, txawm yog lawv hlob nws los lawv loj tshaj nws los lawv yeej muab nws ntaus quaj txhua leej txhua tus li mas kuv tus me nyuam tub hlob ntawd yeej yog ib tug me nyuam tawv tawv tas zog. Luag tej hais tias tub twm zeej ces yeej twm siab, nws yeej muaj tseeb tiag tiag li na. Ces ua cas kuv txoj hmoo tsis muaj thiab, ua cas sim neej no es lub ntuj nim yuav muab tau ib daim niag ntawv phem phem rau kuv los ua neeg nyob rau lub ntiaj teb. Ua cas kuv los nrog kuv tus txiv ua neej txog ntua thaum uas kuv pab me nyuam nyuam qhuav yuav tiav me nyuam hluas nkauj hluas nraug zom zwb zaws xwb ces ua cas kuv tus txiv txawm tau ib tug mob tsis zoo. Lub caij nyoog ntawd ces peb txawm tsis muaj tej tsev kho mob uas zoo ib yam tam sim no na, ces kuj mus kuaj tsis tau li thiab tab sis nws cia li mob mob plab ces no tej niam tej txiv los paub tshuaj yam twg los yeej muab txhij muab txhua rau kuv tus txiv li thiab. Los ua cas yam li lub ntuj es yeej tsis tshav li ces kuv tus txiv txawm tau mob mob ces yuag yuag tas zog ces nws txawm tau tuag lawm. Ces thaum nws tuag kiag tso kuv tseg ntawd lawm ces kuv yeej tu tu siab, kuv pab me nyuam los kuj loj loj lawm thiab. Tab sis kuv ho xav hais tias kav liam puam chawj kuv tsis mus ua ib lub neej. Los ua cas kuv cov me nyuam tawv tawv ncauj tas zaj tas zog ces kuv txawm xav hais tias ces kuv zov lawv kom lawv muaj neej kom tag ces ntshe kuv yuav mus ua kuv ib lub neej. Ces tus tub hlob na, kuv tus tub hlob ces yuav kiag nyab ces thaum ntawd nws yeej mus kawm kawm ntawv thiab tab sis cov kwv tij lawv sawv daws hais tias tam sim no kuv tus txiv twb tuag lawm thiab twb tsis muaj leej twg los tsav lub neej lawm ces cia kuv tus tub los yuav ib tug poj niam. Thaum ntawd mas kuv tus tub twb yeej loj lawm thiab. Ces txawm hais li no ces cov kwv tij txawm coj nws mus yuav tau ib tug poj niam. Nyob rau lub sij hawm ntawd mas sawv daws mus yuav ib tug poj niam no mas yuav yog mus nqis tsev hais los yog hais tias mus zij xwb. Ces lawv cuab kwv tij txawm mus zij tau no kuv tus nyab los. Ces kuv tus nyab nkawd pib los muaj tau tus me nyuam thib ib thiab thib ob xwb os. Ces kuv tus ntxhais na, kuv tus ntxhais txawm mus yuav txiv kiag lawm thiab. Ces tshuav tus ntxhais nkauj ntxawm kiag lawm xwb los tus ntxhais nkauj ntxawm mas nws yau tom qab ces zoo nkaus nws tseem no me nyuam ntxhais xwb. Ces ob tug hlob muaj neej tag nrho, ces ua cas kuv tus nyab thaum uas los nrog kuv nyob ntawd ces thawj ib ob lub xyoos ntawd ces zoo nkaus tsis luaj twg thiab na. Tab sis ua cas tej nyab nim tsis yog yus tej me tub me nyuam yus yug rhev es yus txib los txib tsis tau. Xav hais tias tej nyab xab maim no es hluas hluas thiab siab ntsws me me es thiaj li tsis txawj yoog niam pog txiv yawg xwb, tab sis hais txog li ntawm kuv tus nyab ua cas txheej thaum ub es twb yeej loj loj los laus tag lawm. Hnub nyoog ces twb muaj 18 19 lub xyoo es mam li los yuav yus tej tub los ua cas tsis tshua txawj hais lus rau yus kiag li. Ces ua cas lub sij hawm ntawd yus los ua ib tug poj ntsuam, ces luag tej hais tias yus tsis muaj txiv lawm ces zoo nkaus tej lub teb lub chaw yeej tsis tshua saib taus yus li thiab. Ces txawm muaj tus nyuag puav Hmoob tuaj nrog yus txuas txuas lus thiab luag tej kwv tij neej tsa luag pom yus ces luag ho qhia qhia rau luag tej neeg ces muaj tus nyuag puav Hmoob ho tuaj nrog yus hais lus tso dag tso luag lawm ces zoo nkaus kuv tus nyab ntxub ntxub kuv tas zaj tas zog ces txawm los nyob tau ob lub nyuag xyoo tau peb lub nyuag xyoo xwb ces no tab tom muaj ob tug me nyuam. Ces ua loj ua lug hais tias kom tawm tsev xwb, tsis tawm tsev mas no nws yeej yuav tsis yuav kuv tus tub. Ces kuv tus tub los ruam ruam thiab ces txawm hais tias txawm mloog li tus nyab hais, txawm tias yog li no ces yuav tawm tsev thiab ces kuv txawm quaj quaj ces kuv txawm hais rau kuv tus tub hais tias ua cas kuv twb xav tias koj txiv tuag es tshuav nej cov me nyuam es kuv ua ib siab zov nej kuv thiaj tsis mus ua lub neej tshiab. Ua cas kuv los zov nej laus tag li no, kuv muab cuab muab yig tag rau nej, nej tsis yuav tawm vaj tawm tsev thiab nyob hauv lub vaj lub tsev no yuav muaj leej twg? Yog hais tias tseem tshuav no qee leej qee tus tsis tau muaj neej no mas neb hais tias neb tawm tsev no los kuj yog thiab, tab sis twb tsis muaj ib leej twg li na, es neb cia li hais tias neb yuav tawm tsev. Yog hais tias zoo li no mas neb ua li no rau kuv mas neb yeej ua tsis yog lawm na. Yog hais tias neb tseem tawm tsev thiab ces no kawg kuv yeej yuav tsis nrog neb nyob. Es kuv twb xav hais tias muaj neb kuv thiaj li zov neb, es ua cas kuv coj qhov twg tsis haum rau neb ua cas neb ho tsis qhia kuv ua niam? Es neb ho cia li hais tias neb yuav tawm vaj tawm tsev, yog los zoo li no mas yeej yuav mus tsis tau li. Ces kuv txawm chim chim siab ces thaum ntawd tus nyab yeej ua heev hais tias kom cia li tawm tsev xwb no na. Ces kuv txawm mus no hais rau kuv cov kwv tij lawv, thaum ntawd kuv tus txiv yeej tuag lawm tiag tab sis kuv yeej tseem nyob dai kuv cov kwv cov tij lawv thiab ces cov kwv tij txawm tuaj muab nkawd hu mus hais ib nplua tag. Ces cov kwv tij txawm hais rau nkawd hais tias neb no na, koj niam twb yug no tsis muaj leej twg, yug kiag muaj neb xwb. Es txawm zoo li cas los yog niam yug lawm ces no zoo thiab phem los yog ntuj, yog lub ntuj thiab daim av lawm na, neb kav tsij yeej meem nyob zov neb niam. Ua tsis haum qhov twg los twb tshuav no neej tshuav tsav tshuav kwv tshuav tij tshuav peb cov ua niam ua txiv ua pog ua yawg tag nrho nyob sawv daws. Es tsis zoo qhov twg los kav tsij khiav khuav tuaj hais rau peb, es koj niam coj tsis yog qhov twg los peb yuav no hais koj niam es kom koj niam hloov thiab es sawv daws sib uv thiaj nyob tau ua ke. Ces tus nyab txawm hais tag li ntawd los tus nyab yeej tsis zoo siab, tus nyab yuav tawm kom tau xwb xwb li. Ces nyob nyob muaj ib xyoos ntawd ces kuv txawm hais rau kuv tus ntxhais na, kuv txawm hais rau kuv tus ntxhais hais tias ces kuv mus nrog kuv tus ntxhais nyob peb hnub. Thaum ntawd yus yeej tseem hluas hluas thiab, thaum no yus tsis muaj tes, yus tsis muaj me nyuam khuam tes khuam taw ces yus rau rau siab yus ua yam dab tsi los yeej ua tau tau thiab. Kuv txawm tau mus nrog kuv tus ntxhais thib ob ntawd nyob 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 ces no yus kuj xav tias los yog ib tug khaub ntxhais qhua thiab kuv tus me nyuam nyuam qhuav mus ua neej tsis ntev xwb ces yus yuav nyob ntau los tsam tej vauv tsis nyiam yus thiab. Ces rov qab los rau hauv lub vaj lub tsev. Ces ua cas kuv tus nyab ntxub ntxub kuv tas zog. Thaum uas kuv tus nyab pom dheev kuv los tshwm plaws ntawm lub qhov rooj xwb, kuv tus nyab twb yeej tsis hu kuv ib los kom zoo li lub teb lub chaw li. Yus los tshwm plaws xwb mas twb pom nyab lawv tej qhov muag mas dub nciab rau yus lawm. Es yus mus mus los yus tsis muaj dab tsi los yus mus ua tau lub nyuag puav suab thaj, mus ev tau tej nyuag no puv luj ces yus ho ntim tej nyuag ua dog ua dig li ntawd los txog yus tej me tub me nyuam los no nyab lawv yeej tsis hais tias yus ev los lawm ces muab faib tsuag tsuag rau tej me nyuam noj. Yus muab thau, yus muab tev tsuag tsuag rau tej me nyuam noj mas nws los muab tej me nyuam chua ua lwj ua liam. Mas me nyuam quaj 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 quaj, me nyuam twb yuav noj, yus hais tias nyab txhob ua li koj es, me nyuam twb nqhis, me nyuam twb yuav noj es kav tsij muab rau noj. Los nyab yeej cem dub nciab hais tias tsis noj, tej no yog no koj li xwb tsis noj, peb yeej muab muab txaus peb noj lawm. Ces muab cov me nyuam ntaus ua lwj ua liam ces yus laj laj xav, thaum no mas yus niam quaj lub kua muag poob npaum li cas. Los ua cas yus tus txiv niam tuag lawm thiab yus tus txiv sawv tsis tau qhov twg los so yus lub kua muag. Ces yus niam tu tu siab tseg cia ces kuv lam nyob lam nyob ces kuv tus ntxhais tom qab no yuav kiag txiv na. Kuv tus me ntxhais nkauj ntxawm yuav kiag txiv ces thaum no kuv lub siab kuj luag hais tias kuv tsis muaj tus khuam kuv tes kuv taw, kuv tsis muaj tus khuam kuv lub siab lawm. Es thaum uas tub thiab nyab lawv ntxub ntxub kuv los vim yog tseem tshuav kuv tus me ntxhais nkauj ntxawm es kuv thiaj li lam nyob. Tam sim no kuv muab kuv tus me ntxhais nkauj ntxawm tsa kiag kuv tus me ntxhais nkauj ntxawm lub neej lawm ces ntshe kuv yuav ib siab mus nrhiav kuv lub neej thiab. Yog li ntawd txog ntua lub sij hawm thaum kawg kuv tus me nyuam mus ua neej, tshuav kuv tib leeg nrog tub thiab nyab nkawd nyob xwb. Los kuv tus tub ces nws ua tsis tau txiv, tus niam hais li cas ces yuav li tus niam hais xwb. Ces kuv thiaj li txawm tau txiav txim siab hais tias yog muaj tus ntshaw raug kuv los ntshe kuv yuav mus ua kuv ib lub neej. Yog li no thiaj nyob nyob tom qab no txawm muaj ib tug yawg ntsuag. Tus yawg ntsuag ntawm no nws tus poj niam los kuj xiam ib yam kuv lawm thiab. Ces kuv thiaj xav hais tias koj tus poj niam los kuj tuag, kuv tus txiv los kuj tuag lawm thiab, tej zaum lub ntuj yeej tso wb los li no, es tej zaum koj thiaj li yog kuv tus txiv tiag tiag. Yog li ntawd kuv thiaj li txiav txim siab mus yuav kuv tus txiv. Ces kuv niam tiam tau ib daim niag ntawv phem phem los ua neej, ua cas thaum kuv los nrog kuv tus txiv nyob, tus txiv thib ob ntawm no nyob, thawj ib ob lub xyoos ntawd mas kuv tus txiv wb sib sib hlub kawg nkaus na. Wb yeej tsis muaj me tub me nyuam ua ke, kuv yeej ntseeg tau tias tim kuv thiab. Vim rau qhov hais tias nws tus poj niam uas xiam ua ntej ntawd lawm mas nkawd yeej muaj me tub me nyuam coob coob, tab sis nkawd cov me nyuam los kuj muaj neej tag ib yam li kuv lawm thiab. Tshuav tus nyuag puav, tab sis thaum kuv los nrog kuv tus txiv wb nyob tau ob lub xyoos ua ke ces kuj muab nta cuab nta yim tag rau lawm thiab ces ua cas kuv txawm cia li tsis muaj li lawm thiab. Ces kuv yeej tseem ntseeg tau kuv tus kheej hais tias thaum kuv nrog kuv tus txiv thawj thawj tug txiv nyob los wb tej me tub me nyuam twb yog wb yeej ua neeb ua yaig nrhiav tshuaj ntsuab txhua qhov chaw mas ntev ntev wb mam muaj ib tug xwb. Yog li ntawd kuv thiaj li xav hais tias yeej yog tim kuv tus kheej lawm, tab sis wb ob leeg twb los laus lawm, koj los muaj tub muaj nyab, kuv los muaj tub muaj nyab, muaj ntxhais muaj vauv tag lawm thiab ces puas chawj wb lam ua cas lwj sib ib es wb lam nyob kom thaum koj muaj mob los ho muaj tus xyuas, thaum kuv muaj mob los ho muaj tus xyuas thiab wb lam nyob. Ces wb txawm sib yeb sib yeb li no los mus tau plaub tsib lub nyuag xyoo ntawd ces ua cas kuv tus txiv xyov yog hais tias nws yeej yuav ua li ntawd rau kuv es nws mam li tuag thiab los ua cas. Ua cas muaj ib xyoo ntawd ces wb txawm sib sib tshov tag kev, ces lub xyoo ntawd mas twb tawm plaws rau thaum uas kuv twb mus poob tau kuv cov phooj ywg uas lawv txawj txawj tua npua lawm na. Ces kuv mus nrog kuv tus txiv tshiab ntawm no nyob ces kuv yeej ua ib siab mus yuav txiv tawm plaws hauv kuv tub thiab kuv nyab lub tsev mus lawm. Ces sawv daws yeej hais tias yog mus lawm ces puam chawj, mus lawm yog hais tias lwm hnub tsis zoo los kawg kuv no muaj kuv no tej me tub me nyuam coob coob, es txawm nyob tod nyob tom no los twb no muaj tub muaj nyab tag lawm ces tsis dua ntawm kuv. Mus los lawv yeej tsis cheem ho nyob los lawv yeej tsis ntiab thiab. Xws li ntawm kuv tus kheej ces kuv txiav txim siab ntawm kuv lub neej xwb. Ces kuv los nrog kuv tus txiv no nyob nyob ces ua cas lub xyoo ntawd ces wb txawm sib tshom na. Luag tej hais tias zoo nkaus li muaj ib lub txhoj, es ua cas wb cia li los sib tshom sib tshom sib tshom ces thaum xub thawj ces yeej tsis muaj dab tsi li tab sis kuv tus txiv cia li tig los khib kuv tus kheej na. Peb poj niam no mas txog lub caij uas peb tsis muaj me nyuam lawm ces peb tsis muaj tus tuav tes tuav taw ces koj ua khwv los zoo nkaus li koj ho tau tau tes ua thiab koj khwv nyiaj los koj yeej tsis muaj me tub me nyuam tuav tes tuav taw ces koj xav mus qhov twg los koj mus tau. Ces kuv no mas kuv yog ib tug neeg kuv nyiam nyiam txog txoj kev ua lag ua luam thiab hais txog hais tias khwv nyiaj lawm ces kuv yeej lub siab ces yeej kub lug li na. Ces kuv txawm tau mus nrog kuv cov phooj ywg ntawm no lawv pib mus ua lag ua luam ces kuv txawm nrog lawv mus. Ces kuv tus txiv khib khib kuv tas zaj tas zog ces ua li luag tej hais kuj tsis yog hais tias khib ho hlub hlub yus thiab, niag khib siab phem phem, khib siab lim lim hiam rau yus xwb. Ces nws hais tias nws tsis pub kuv nrog lawv mus ua lag ua luam, mus li ntawd mas yog mus tham hluas nraug xwb. Mas koj mus ib hnub los txog mas nws yeej cev tes xuas koj ua tej lub niag xeeb ceem zoo nkaus koj yeej tsis nyiam kiag li. Ces nws mas nws yeej xav tau nyiaj, thaum koj mus khwv tau ib pob nyiaj los txog los mas nws yeej zoo zoo siab ntag, tab sis thaum koj mus lawm xwb ces nws twb yeej muab koj cem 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 ciaj dev tag li lawm. Ho thaum koj los txog ntua los yuav yog zoo tsis zoo ces nws muab koj xuas li ub li no ces nws hais tias yog koj mus deev hluas nraug li ub li no xwb thiab. Ces ua cas wb txawm sib tshom sib tshom sib tshom tau ib lub xyoo ntawd ces kuv tus txiv txawm tsis pub kuv mus nrog lawv tua npua muag lawm. Ces kuv txawm tau hais rau nws hais tias kuv lub neej wb twb tsis muaj me tub me nyuam khuam tes khuam taw, es wb tej me tub me nyuam los no me xeeb leej xeeb ntxwv ua pawg ua lug, es koj yuav mus xyuas luag ib zaug no koj twb tsis muaj ib qho nyiaj yuav cev rau koj tej me tub me nyuam li, koj kuj txaj muag. Es no koj twb tsis txawj mus khwv dab tsi ces lawv twb yeej mus khwv khwv tau thiab es kuv mus mus los no twb yeej mus khwv tau nyiaj los rau koj siv thiab ne, es koj yuav cheem kuv nyob ua tus dab tsi? Los nws tsis nkag siab kuv ces wb txawm sib sib tshom tau ib lub nyuag xyoo ntau ntawd ces nws txawm los ntes ntho mob tau ib, nws txawm los mob kiag tau ib tug mob thiab na. Ces ua cas nws mob mob nws si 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 ces daj ntseg zus daj ntseg zus ces thaum no mas lawv yeej cem cem hais tias yog kuv tsis kho nws es nws thiaj li tuag thiab, tiam sis nws kuj tsis yog ib yam li qhov lawv hais ntawd thiab. Xws li ntawm kuv tus txiv no mas xyov yog nws ua nws li cas, kuv tus txiv ntawd mas ib yam li nws yog ib tug neeg uas nws ho coj coj plaub coj ntug los yog tias ib tug neeg luag tej hais tias noj tos hais taus thiab. Ces lawv mus no hais tsag rooj plaub los nws pheej nrog lawv mus tas zaj tas zog li thiab. Muaj qee zaum koj twb hais rau nws hais tias kav liam puam chawj, koj twb yeej mus mus hais lawm, tus yuav los kuj yuav, tus tsis yuav los twb yeej ntxub ntxub koj lawm es kav liam koj txhob mus. Los nws pheej mus tas zaj tas zog li ces ua cas nws txawm tau ib tug mob ces nws yeej mob tsis ntev kiag li thiab os. Ces ua cas txawm no muaj ib hnub ces nws txawm hais rau kuv hais tias kom kuv tsis txhob mus tab laj lawm, kom kuv tsis txhob mus tab laj lawm tso no, kom kuv los zov nws ib hnub. Ces kuv txawm hais rau nws tias, Ub, kuv tau kuv cov nqaij ntau ntau kawg. Koj mob li ko los koj twb tsis mob ib qho qhov twg hnyav hnyav es koj tsuas yog tias mob nyuag tsuj tsawv li ko xwb ces koj kav tsij nyob es kuv mus muag nqaij no ib tav su tso kuv mam li los nrog koj nyob na, kuv mus muag kom tag cov ntau tso. No koj tsis muag ces ib tsam no koj tej nqaij tsw lwj tag lawm thiab ces thaum no mas wb yeej los khwv khwv ces wb yeej los yuav tau av, nws tej niag av uas thaum uas kuv los es nws tawm ntawm nws tej tub tej nyab ntawd es wb yeej nyob ua ke ntawd ces wb tej av ces yeej yog wb ob leeg li lawm. Ces wb txawm nyob nyob ces hnub ntawd ces kuv txawm mus ib hnub ces los txog los nws kuj tsis hais dab tsi rau kuv thiab. Ces nws kuj nyob nws xwb thiab ces kuv tseem xav hais tias tej zaum nws tus mob nws yeej nyob nws qhov qub ces cov niag neeg mob li no mas koj yeej ntes tsis tau nws tus mob li thiab. Coj mus rau tsev tshuaj los tsev tshuaj kuj tsis paub. Ho muab tshuaj ntsuab tej qhwv los thaum qhwv ces zoo lawm, thaum tsis qhwv lawm ces rov qab mob tuaj thiab. Ces muaj ib hnub ntawd ces nws txawm hais rau kuv hais tias, wb mas wb muaj ib daim teb qos na, nws txawm hais rau kuv hais tias hnub ntawd ces kom wb mus dawj no ob kawg qos coj los mus tsoo pub npua. Ces kuv mas kuv yeej niag mus mus tab laj ces kuv yeej tsis tshua nrog nws no pub tej nyuag tsiaj tej nyuag txhu hauv vaj hauv tsev thiab ces no kuv txawm mus los txog ces wb txawm mus khawb tau ob kawm qos. Ces kuv kuj tsis paub hais tias yog nws ev kawm qos ntawd los mus es ua rau nws txog siav nws thiaj tag sim neej los yog hais tias vim dab tsi thiab. Wb txawm mus ev ob kawm qos ntawd los txog ces txawm nqhis dej ces niag tshav tshav kub thiab ces nws los txog ntua xwb ces nws hle ris tsho tib tug niag liab qab ploog ces nws txawm hais rau kuv hais tias, no lub niag tsev coj qaib puas puas lawm thiab es kom kuv mus nqa ib rab rauj thiab kuv mus nqa ntsev thawv tuaj rau nws kho lub nyuag tsev taws ntawd. Ces ua cas nws txawm muab kho kho tag nrho tib pliag ntawd xwb thiab ces txawm muab ib khob dej tuaj rau nws haus na. Muab kiag khob dej tuaj rau nws haus tag nrho xwb ces ua cas huam leej huam cees tam sim ntawd ces nws siav tu nrho xwb. Npua ncauj tawm plaws ces nws siav tu nrho lawm lauj. Ces thaum no ces maj li maj rawm li rawm xwb ces yeej hu tsis tau ib tug neeg li thiab. Ces cov nyob ib cag ob ncig ntawd ces luag yeej tuaj tag, ces tshuav no wb cov tub cov nyab uas nyob deb zog ces lawv yeej tsis pom lawv txiv txoj sia li. Ces thaum uas lawv tuaj txog ces lawv txiv twb yeej tag lawm ces lawv chim chim, ces tus hais li cas los yeej muaj rau kuv los hais rau kuv hais tias kuv niam mob mob siab ua kuv tej lag tej luam es kuv tsis hlub lawv txiv, lawv txiv thiaj li khwv tuag kuv lawm. Tab sis qhov ntawm no ces ua yam li kuv hais, tej zaum tej tug neeg los ntxub ntxub yus los kuj lam hais rau yus xwb thiab. Kuv los nrog kuv tus txiv wb nyob, kuv tus txiv yeej tsis txawj khwv dab tsi, txhua tsav txhua yam ces yeej yog kuv khwv tag nrho xwb. Ces lub sij hawm thaum kuv tus txiv ntawm no tuag tag nrho, ces cov kwv tij sawv daws los rov qab sib sab laj dua ib lwm ntxiv. Ces lawv txawm hais tias kom no kuv tus tub thiab tus nyab uas yog kuv yug ntawd rov qab tuaj tos kuv mus hu plig no na. Ces nkawd kuj tsis tuaj thiab mas kuv tus nyab mas yeej ib txwm ntxub ntxub kuv kawg nkaus. Ces ua tom qab no ces cov neej tsa lawv kuj tso tso xov rau kuv tus tub thiab tus nyab nkawd ces nkawd kuj rov qab tuaj muab kuv tos mus hu plig. Nkawd tuaj muab kuv tos rov qab mus hu plig ua nkawd no neeg ua nkawd dab nkawd qhua dua. Tab sis xws li ntawm kuv tus txiv wb no mas wb tej liaj tej teb los yog wb tej av uas wb txawb wb tej quav vaj quav tsev ntawd mas loj loj thiab ntev ntev dav dav kawg nkaus li. Ces ua cas kuj tsis xav tias lub neej yuav los mus nyuaj tag npaum li no thiab. Thaum lub sij hawm uas kuv tus tub thiab tus nyab ntawd rov qab tuaj tos kuv mus hu plig ua nkawd no dab nkawd qhua, rov qab coj mus hu plig ua nkawd niam ces thaum no mas nkawd yeej muaj me tub me nyuam loj tag lawm na. Ces hu plig tag los kuv yeej hais rau nkawd hais tias yeej hu plig los nrog neb nyob ua neb neeg rov qab los ua neb niam lawm tiag, tab sis no kuv yeej paub zoo hais tias kuv tus nyab yeej tsis tshua nyiam kuv ces thaum uas nkawd tos kiag kuv mus nrog nkawd nyob es nkawd rov qab muab kuv hu plig ntawd xwb ces kuv tus nyab ua dab tsi los kuv tus nyab yeej tsis no hais kuv li os. Txawm nws yuav ua ib pluag zaub ib pluag mov rau kuv noj los nws yeej txib kuv tus tub nkaus nkaus xwb ces nws yeej tsis xav los thaj tsob kuv li. Ces kuv ntsia kuv tus nyab kuv yeej paub hais tias kuv tus nyab yeej tseem tsis nyiam kuv qees. Ces lub sij hawm uas thaum kuv tus txiv tsis tau tuag wb tseem los ua neej ntawd ces no kuv tus tub thiab tus nyab nkawd tuaj mus dhau kev los nkawd yeej tsis khuv los xyuas kuv ib muag li. Yeej tsis khuv los xyuas kuv ib muag li ces ua cas hu plig tag ntawd ces kuv txawm mus nyob kuv lawm na. Kuv txawm hais rau nkawd hais tias No kuv los nrog neb nyob los yeej tau kawg tiam sis kuv niag muaj lag muaj los ua ces tej zaum kuv tsis nrog neb nyob rau qhov tias neb nyob rau qhov ib nyuag npab noog zog lawm ces kuv txoj kev khwv nyiaj yuav tu ces kuv tseem los hluas thiab kuv kuj los nrog tsis tau nej nyob rau nej lub teb lub chaw no ces puam chawj ces kuv rov qab mus nyob kuv tej qub vaj qub tsev, kuv rov qab mus khiav kuv tej lag tej luam li qub xwb. Kuv tus tub los yeej hais rau kuv hais tias ua li ntawd los mas niam, yog hais tias koj ho nyob tsis taus no los koj ho rov qab mus nyob koj, es thaum twg koj ho xav los no los nyab wb mam li rov qab tuaj tos koj. Ces tsuas yog kuv tus tub tawm ncauj tawm lus coj los hais xwb os, xws li ntawm kuv tus nyab ces yeej tsis hais ib los li cas rau kuv li os. Ces kuv yeej tu tu siab ces ua cas kuv rov qab los nyob kuv, kuv los mus tsim kuv tej vaj tej tsev, kuv los mus no tu tsiaj tu txhu, kuv rov qab los khaws kuv tus txiv wb lub neej coj los mus pib ces kuv los mus nyob kuv tau kaum tawm lub xyoo, twb yeej muaj 20 lub xyoo ntawm lub zos uas kuv tus txiv tom qab no nyob. Ces tog me nyuam twg los kuv yeej hlub ib yam nkaus. Kuv tus tub thiab tus nyab nkawd tej me tub me nyuam loj tag nkawd yeej xav tuaj nrog kuv nyob kawm ntaub kawm ntawv thiab. Tab sis raws ib yam li cov me nyuam los yeej hais rau kuv hais tias peb tuaj nyob li no los kuv niam yeej cem cem peb kawg tab sis vim yog tib txoj kev kawm xwb. Vim rau qhov hais tias thaum lawv txom nyem mas lawv xam pom kuv tab sis thaum uas lawv muaj dab tsi qab los yog hais tias no lawv yuav tu kuv, lawv yuav paub tias kuv los zuj zus lawv yuav tau tu kuv mas lawv tsis xam muaj kuv kiag li os. Tab sis qhov twg uas thaum uas lawv paub hais tias lawv yuav poob nyiaj poob txiaj, yuav tau mus xauj tsev nyob ces thaum no ces lawv mam li xam pom hais tias o twb tseem tshuav kuv. Ces lawv yeej tso lawv tej me tub me nyuam tuaj nrog kuv nyob kawm ntaub kawm ntawv thiab tab sis kuv tej xeeb hlub xeeb lam ces kuv yeej hlub ib yam nkaus. Ces ua cas nyob nyob twb txog ntua ntu laus lawm na, peb ua neej nyob ces xyov ua cas txom nyem tag los pheej yuav txom nyem dua li thiab. Txom nyem ib zaug tag twb xav hais tias dim txoj kev txom nyem los ua cas ntshe yus tsis tuag ces ntshe txoj niag kev txom nyem no yeej tsis dhau ntawm yus mus li. Kuv yeej tu tu siab, kuv tus tub thiab tus nyab yeej ua lub neej yeej tsis pluag pluag npaum li cas thiab. Tab sis kuv yeej tu siab tshaj plaws hais tias kuv nyob kiag ntawm ntug kev kuv tus tub thiab tus nyab tuaj mus dhau kev. Ib sim neej no kuv yeej tsis tau txais kuv tus tub thiab tus nyab ib ce khaub ncaws coj los saib dab muag hais tias zoo li cas, yeej tsis tau haus nkawd ib lub poos dej hais tias yog qab li cas. Kuv tus tub thiab tus nyab kuv tsuas lam yug tau xwb tab sis ua cas yus lub siab lub ntsws twb tsis me, ua cas yus yug tau yus tej me tub me nyuam lub siab lub ntsws yuav me ua luaj. Xws li ntawm kuv ob tug ntxhais ces kuv yeej tsis hais txog lawm na, tab sis sim neej no tu siab tshaj plaws ces tu siab rau kuv ib leeg tub hais tias tag kuv tiam neej no kuv niam ua tsis tau koj ib leeg niam zoo. Vim yog hais tias kuv niam faib li cas los faib tsis haum nej cov me nus muag. Kuv tus tub thiab tus nyab nkawd ces tuaj mus dhau kev ib vuag los yeej tsis xav hais tias muaj yus es yuav los xyuas yus ib muag li thiab. Tuaj ces tuaj dhau plaws, los ces los dhau plaws lawm xwb, twb los dhau lawm mas mam hu rau yus tias koj mus qhov twg lawm es wb twb los mus dhau lawm. Thaum tuaj mus los twb tuaj mus dhau lawm ces mam hais rau yus hais tias koj mus rau qhov twg lawm es wb twb tuaj mus dhau lawm os. Kuv tu tu siab tas zog ces ua cas los txog ntua rau lub xyoo uas kuv laus kiag lawm na. Tab sis hais txog li ntawm kuv txoj kev khwv ces kuv twb muab tso tseg zuj zus lawm. Tab sis lub sij hawm uas thaum kuv twb tso tseg kuv tej lag luam zuj zus ces thaum no kuv twb yeej paub hais tias kuv twb yeej muaj nyiaj lawm. Tab sis kuv tsis paub hais tias kuv muaj nyiaj es cov nyiaj ntawm no yuav los ua plaub ua ntug, yuav los ua yeeb ncuab, yuav los ua xaiv ua lus rau kuv tsev neeg, nrog rau kuv thiab kuv tej me tub me nyuam. Thaum kuv twb laus kiag lawm los kuv tus tub thiab tus nyab yeej tsis tuaj tos kuv mus nrog nkawd nyob li. Muaj ntau zaus kuv yeej tau hais rau kuv tus tub hais tias kuv los laus lawm, nyob tsam muaj ib hnub nej tuaj txog ces kuv twb txhav txhav lawm, nej tuaj mus ua dab tsi los nej twb tsis los xyuas kuv kiag li. Es kuv tej txheeb tej ze, kuv tej neeg nruab zej nruab zog lawv hlub kuv, lawv niaj hnub tuaj xyuas kuv xwb. Ho nyab nej, nej twb yeej tsis tuaj xyuas kuv kiag li. Es no nej puas kam ces kuv mus nrog nej nyob? Xws li ntawm kuv tus nyab ces twb laus tag li ntawd lawm los nws yeej tsis hais ib los rau yus tias mus los mas niam, koj laus lawm ces tso koj tej vaj tej tsev no tseg mus nrog wb nyob. Ib sim neej kuv yeej tsis hnov kuv tus nyab lo lus ntawm no tawm rau kuv lub pob ntseg hnov li na. Ho kuv tus tub mas nws yeej hais thiab tiam sis nws yeej tsis yog hais tias yuav hais tiag tiag hauv lub siab tawm plaws tuaj li. Thaum yus nroo li ntawd rau nws mas nws tsuas hais tias mus los mas, yog hais tias koj ib leeg lawm xwb ces koj khwv khwv thiab es muab koj tej niag tsiaj no tso tseg kom tag es mus los mas. Tab sis yeej tsis muaj ib zaug uas nws yuav hais hauv nws lub siab dawb paug tuaj rau yus hais tias kom yus cia li mus los yog cia li coj tsheb tuaj tos yus kiag. Nws tsuas lam npliag lub sij hawm thaum uas yus chim chim yus nroo rau nws ntawd xwb. Ces kuv tu tu siab, ho xws li ntawm kuv ob tug ntxhais mas nws yog ib tug khaub ntxhais, nws yeej mus rau saum luag tab sis muab hais kiag lo lus dawb paug hais tias yus tus ntxhais nws yeej nco qab yus tshaj li yus tus tub na. No nej ib txhia nej niam hais tias yug tsis muaj tub nej niam tu tu siab los nej tsis txhob tu siab thiab nawb mog. Nej muab xav kiag rau kuv hais tias kuv lub neej kuv yeej yug muaj tub thiab tab sis kuv yug muaj ib leeg tub xwb es kuv tus tub twm twm siab twm twm zeej tas zog, es yeej tsis xam pom yus leej niam lub siab hlub los yog txoj kev hlub yus li. Ces dhau lub sij hawm ntawd los mus ces kuv tus tub yeej tsis kam tuaj tos kuv tiag tiag li. Ces muaj ib xyoos kuv thiaj li tau xav hais tias kuv laus lawm thiab nyiaj txiag los kuv yeej muaj txaus kuv lawm. Ces kuv muab ib tug me tsiaj coj los mus hu tej me tub xeeb luj xeeb lam thiab kuv tej me ntxhais me vauv, me tub me nyab plig uas zaum kawg ib tsam yus los laus lawm ces yus npaj tsis tau ces yus ho tuag ua ntej lawm thiab. Lub xyoo ntawd kuv thiaj li txawm npaj npaj tau, kuv muab tau ib tug nyuj coj los hu kuv cov tub cov nyab thiab tag nrho txhua leej txhua tus plig. Thaum ntawd kuv tu tu siab tas zog, hnub ntawd yog hnub uas kuv tu siab tshaj plaws uas kuv paub kuv tus tub lub siab. Yus yug kiag yus yeej paub los mas tab sis yus twb tsis tau paub loj npaum li no thiab yus twb tsis tau tu siab loj npaum no. Thaum nws yau yau yus faib nyiaj mas kuv peb tug me nyuam xwb tab sis kuv faib nyiaj mas kuv no yog hais tias tau rau kis mas kuv muaj ib leeg ob kis, ib leeg ob kis mas kuv tus tub yeej tsis kam yuav li na. Kuv tus tub yuav yuav kom tau qhov ntau thiab no, yuav yuav kom tau qhov loj xwb. Yog hais tias tseem muab qhov tsawg rau nws thiab tseem faib ncaj ncaj nruab nrab rau ob tug muam thiab ces kuv tus tub yeej tsis yuav li ntag. Ces yus yeej paub tau hais tias yus tus tub lub siab nqaim nqaim los yog qias qias dub, tab sis yus yeej tsis tau xav hais tias laus tag li no yuav coj li ntawd rau yus thiab. Nyob rau hnub ntawd ces kuv txawm hais rau saum lub rooj tag nrho tej kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Kuv txawm hais li no rau hais tias, kuv los khwv tag laus tag li no, kuv yeej muaj ob tse me nyuam. Tab sis no thaum tuag lawm ces cov me nyuam sab tom no lawv ho tsis rub kuv, ces kuv cov me nyuam uas yug kuv lawv ho rov qab rub kuv mus ua lawv dab lawv qhua lawv niam lawm ces no tej av no los yeej yog kuv li, tej txhua tsav txhua yam los yog kuv li ces kuv cav tsis yog hais tias yug muaj coob coob thiab, kuv yug muaj peb tug nyuag me nyuam xwb ces cov xeeb luj xeeb lam ces kuv yuav tsis faib, tiam sis kuv yuav faib rau cov kuv yug kiag. Ces kuv yuav muab kuv cov av ntawm no tu ib leeg ib kab no ces thaum no xwb ces kuv tus tub twb chim rau kuv lawm. Kuv tus tub twb yeej chim rau kuv lawm ces nws txawm tsis kam li na. Dhau lub rooj ntawd ces nws txawm hais kiag li no rau lawv hais tias, kuv niam mas kuv niam hais li ntawd tab sis mas kuv tsis tau lees lo lus ntawd na. Kuv yeej tsis tau lees rau no tej kwv tij neej tsa ib leej twg. Yog hais tias kuv sab laj tau lawm ces kuv mam li teb nej tom qab, ho qhov yuav muab faib ntawd xwb ces kuv tsis tau teb tau rau nej. Ces kuv tus tub hais kiag li no rau kuv ces kuv yeej poob siab kiag tias tej zaum kuv tus tub yeej tsis kam rau kuv. Yog yuav muab faib li ntawd ces tej zaum yeej yuav tsis haum kuv tus tub li. Ces tseem muab hais ntau los tej no tej kwv tij neej tsa sawv daws yuav sawv daws hnov ces muab ua lus tag mus tso cia lub sij hawm txias txias mam li hais. Ces twb dhau lub sij hawm ntawd los mus tom qab no, ces kuv mam li hais rau kuv tus tub hais tias, me naib, kuv twb yug tsis tau nej pes tsawg leej pes tsawg tus. Kuv yug muaj nej peb me nus muag xwb, kuv yug tau koj tib leeg tub xwb. No koj yeej yog tus uas yuav no nta kuv lub luag tej hais tias thaum ib siab ob qig los yeej yuav yog koj, tab sis nej tsawg tsawg twb tsis yog nej coob coob es tej av no los twb loj loj dav dav ua luaj es kuv muab faib ib leeg ib qho rau ob tug muam lawm los koj txhob xam khib es qhov ntawm no yog muab xav hais tias yog niam li qub txeeg qub teg faib rau nej. Ces kuv tus tub yeej no tsis teb kuv li ntag na, kuv tus tub yeej hais tias tsis paub, qhov ntawm koj ces cia sib sab laj rau kwv rau tij rau neej rau tsav tso. Ces kuv txawm hais rau kuv tus tub hais tias, kuv tsis tau hais rau koj hais tias kom koj muab tej no coj mus hais txog neej txog tsav. Kuv hais lub siab dawb paug thiab tam li yog koj ib leej niam hais tias kuv li qub txeeg qub teg muaj li cas kuv muab faib rau nej xwb. Es hais txog ntawm nyiaj txiag ces kuv tsis hais txog, tiam sis ntawm koog av no ces kuv yuav muab tu rau koj ob tug muam ib leeg ib qho. Es kuv ua niam ces kuv faib li ntawd rau nej peb nus muag xwb es kuv xav kom nej sib nkag siab es peb ua twj ywm xwb. Kuv tus tub yeej tsis kam li na, kuv tus tub yuav tseev hais tias yog kuv yuav faib li ntawd xwb ces cia coj mus hais rau neej rau tsav, rau kuv cov neej tsa uas thaum ntawd muab kuv rov qab mauj rau kuv tus tub ntawd, es yog lawv hais li cas no ces yuav txij li ntawd xwb. Ces txawm coj mus sib tham tag ces tsis sib haum kiag li. Thaum uas hais npluas ntawd tag nrho xwb ces kuv tus tub hais kiag rau kuv hais tias, ua li no na, no koj tej av no ces kuv tsis ntshaw ib qho luaj li cas li. Es koj xav tias koj tuag koj los rau kuv los koj los, koj tsis los lawm los kuv yeej tsis no hais koj lawm thiab. Koj yuav muab muag los koj muag koj, ho koj txawm yog hais tias koj yuav muab rau koj ob tug ntxhais los koj kav tsij muab kheej kiag. Kuv ces kuv yeej tsa kiag tau tes rau lub ntuj hais tias kuv tsis yuav li lawm. Es txawm muaj los kuv yeej tsis yuav, txawm tsis muaj los kuv yeej tsis yuav lawm. Txij hnub no mus ces kuv no yeej tsis thaj tsob leej twg li lawm na. Ces kuv tus tub txawm hais li no rau kuv ces kuv chim siab tas zaj tas zog. Ces txij ntua thaum uas nws hais li no tag rau kuv ces tus tub thiab tus nyab nkawd txawm yuav tuaj mus dhau kev ib yam dab tsi nkawd haj yam tsis los xyuas kuv. Kuv mas kuv tej me nyab xeeb ntxwv tej tub xeeb ntxwv tuaj los yeej tuaj xyuas xyuas kuv thiab kuv yeej ntim me ub me no txhua tsav txhua yam rau lawv rov qab. Tab sis txij ntua thaum uas muab qhov av ntawm no coj los hais tag ces kuv tus tub yeej tsis kam pub cov tub thiab cov nyab tuaj xyuas kuv kiag li lawm. Txawm yog li ntawd los kuv xav hais tias kuv ua lawv pog ib zaug lawm ces kuv hlub lawv tas li qhov uas kuv hlub tau. Tab sis tej tub tej nyab lawv yeej hais kiag rau kuv tus tub hais tias no lawv yeej pom zoo hais tias cia kuv muab cov av faib thiab vim rau qhov hais tias tej ntawd yeej yog kuv li qub txeeg qub teg. Qhov uas thaum ub lawv txiv tuag los yog tias kuv tus txiv ua ntej tuag ntawd, es tej ntawd ces twb muab tag rau kuv tus tub lawm. Es qhov ntawm no yog qhov tom qab kuv los nrog kuv tus txiv thib ob ntawm no nyob es kuv mam li los tsim muaj 20 tawm lub xyoo twb yuav muaj 30 lub xyoos, es kuv thiaj li mam tsim muaj tej ntawd es no kuv ua niam kuv ho xav hais tias kuv muab faib rau ob tug phauj los ces yuav ib yam li qhov kuv faib. Los kuv tus tub yeej nti nthav rau cov tub hais tias yog faib li ntawd xwb ces kuv tus tub yeej tsis yuav. Ces yeej tsis mloog cov tub xeeb ntxwv hais li thiab ces lawv yeej hais rau kuv hais tias no koj txhob tu siab os pog, twb tsis yog peb tsis hais kuv txiv, peb yeej hais kawg nkaus lawm tab sis peb kuj paub tsis tau kuv txiv lub siab thiab. Peb yeej xav hais tias ua li koj ua no ces yeej yog tshaj plaws li lawm. Los kuv tus tub yeej tsis tseev ces thaum no kuv tus tub cia li muab nti nthav hais tias no kuv tsis yuav ib qho luaj li cas, koj muab rau koj ob tug ntxhais kom tag. Thaum no kuv chim chim siab, kuv tau hais rau kuv tus tub hais tias ua niam tub ib zaug kuv yeej ua tsis tau koj ib leej niam zoo. Ces txawm ua li cas los koj yeej tsis nyiam lawm, kuv yeej xav hais tias koj rov qab rub kuv rau koj lawm ces txawm li cas los kuv yuav los xaus rau koj lub vaj lub tsev, kuv yuav los tuag rau koj pam. Tab sis yog koj hais npaum li no lawm ces tej zaum kuv tsis muaj txoj kev cia siab es txoj kev niam tub ces cia nyob li nyob tau. Ces ua cas txawm dhau plaws qhov ntawd na, dhau plaws qhov ntawd ces kuv tus tub hais rau kuv hais tias koj mas koj yeej hlub koj ob tug ntxhais tshaj xwb. Muaj dab tsi los koj nim yuav faib rau koj ob tug ntxhais nkaus xwb. Yog li no ces lwm hnub ib siab ob qig los koj mus rau koj ob tug ntxhais na. Ces kuv tu tu siab, ces cov neej tsa los hais rau kuv hais tias txawm li cas los no kuv tus tub twb rov qab muab kuv hu plig mus ua kuv tus tub nkawd niam lawm ces txawm li cas los lwm hnub xaus ces yuav xaus rau hauv nkawd. Ces yog hais tias kuv ua niam kuv ho yuav faib xwb xwb li no los cia kuv muab thaj av muag. Es tam sim no kuv laus lawm ces tsis muaj tus los no zov kuv ces nyuaj nyuaj. Kuv nyob kuv ib lub tsev li ntawd los yeej zoo kawg tab sis yuav yog tsis txhob muaj mob muaj nkeeg. Ces ua cas nim los txog ntua rau ntu laus los kuv nim muaj muaj mob tas zog es ib xyoos kuv tej ntxhais nim no es npua tuaj kho ua neeb kho kuv ib zaug tab sis yus lub siab ces yeej tu twj ywm hais tias los laus lawm ces ntshe txawm li cas los muaj ib hnub twg ces ntshe yus yuav mus yus txiav to. Kuv nim tu tu siab tas zog ces kuv ib tug ntxhais thiaj hais rau kuv hais tias yog hais tias koj tus tub pes tsawg los tsis kam muab faib ces tam sim no nyuaj nyuaj, koj los yuav los nrog peb nyob los kuj tsis yog lub luag nyob thiab, koj tsis yog hais tias yuav los nyob es yuav nyob ib txhis, koj tsuas los nyob tau ob peb hnub xwb. Ces no koj kav tsij muab koj qhov av muag es zoo tshaj plaws ces tam sim no faib tsis haum lawm ces muab muag mus, muab muag es ua nyiaj es mam li muab coj los sib faib xwb, thaum no mas thiaj li yuav muaj ib qho chaw haum. Ces kuv sab laj rau kuv tsev neej tsa ces lawv hais ib yam nkaus rau kuv thiab, lawv hais tias koj tus tub lub siab nqaim nqaim lub siab me me, txawm koj yuav muab faib li ntawd xwb los koj tus tub twb yeej tsis tseev. Txawm tias koj muab muag tau ib pob nyiaj koj txawm yuav muab faib es muab qhov ntau, muab ib qho rau ob tug no muam los ntshe koj tus tub yuav tsis pom zoo thiab ces nyob ntawm koj ua niam xwb peb yeej tsis pom qab txiav txim li cas rau koj, koj muab muag kiag es koj hais tias koj muab qhov ntau rau koj tus tub, koj yuav mus xaus rau nws ces koj muab qhov ntau rau nws, koj muab ib nyuag qho coj los faib rau ob tug ntxhais xwb no los nyob tsis dua ntawm koj. Ces kuv xav xav tag ces kuv tus ntxhais nkauj ntxawm ces cem kuv hais tias kom kuv kav tsij yeej meem mus nrog kuv tus tub nyob txawm li cas los no kuv twb yog niam yug tiag tiag, txhua tsav txhua yam twb muab lawb tag nrho rau nws, es kom kav tsij los nyob ntag, yus twb yug tau lawm kav tsij los nyob thiaj li tsim nyog qhov yug ib zaug. Ces kuv yeej tu siab hais tias kuv tus tub thiab tus nyab yeej chim thiab yeej no tsis nyiam kuv kiag, xyov kuv puas yuav mus nrog nkawd nyob tau. Tab sis niam ua tsis tau li cas lawm, niam los txog ntua rau lub xyoo no es kuv niam los laus, niam nkag nkuj nkoos, kuv lub siab mas yeej liab khiav rau txoj kev uas kuv mus ua lag ua luam. Kuv yog ib tug neeg txawm kuv muaj ib qho nyuag dab tsi me me zov rau ntawm ntug kev xwb los kuv yeej kam zov, txawm yog hais tias tau 1000 thiab 2000 xwb los kuv yeej zoo siab. Vim rau qhov yus laus lawm yus tsis muaj dab tsi ua thiab ces yus xav muab tej no coj los ua kom yus tsis txhob laj laj nyob thiab. Ces kuv tus nyab yeej hais rau kuv hais tias yog hais tias koj muab av muag ntag koj los nrog peb nyob mas ntshe koj nyob tsis tau niam. Ces kuv lub siab yeej tu hais tias tej zaum lawv yeej tsis xav pub kuv nrog lawv nyob lawv thiaj hais tej lus no rau kuv. Kuv tu tu siab los tag nrho sawv daws niam hais rau kuv hais tias kuv los laus lawm, kom kuv tsis txhob khwv, es kav tsij muab kuv tej no quav vaj quav tsev, kuv tej liaj tej teb muag kom tag es kuv cia li mus nyob noj lawm xwb. Txawm lwm hnub kuv tuag los no kuv tej tub tej nyab ces yuav tau kuv tej khoom dawb dawb do do lawv twb tsis hlub kuv kom tsim nyog thiab. Es cia kuv nyob kuv ib leeg los mus tau 20 tawm lub xyoo. Kuv chim chim siab tas zog txog ntua thaum kawg kuv thiaj li muab kuv tej av muag tag nrho. Ces kuv thiaj li tau muab nrab ntau coj los mus faib rau kuv tus tub, ces kuv muab qhov tsawg tsawg coj los mus faib rau kuv ob tug no ntxhais. Ces muab ib qho coj los ua qhov chaw uas kuv muab hais kiag hais tias muab no coj los cia rau kuv noj thiab cia rau lawv tu kuv los yog hais tias txog hnub kuv tuag lawv muab coj los pam kuv. Ces kuv yeej tseg kiag ib nrab coj los no faj cia rau kuv hais tias no, qhov no ces yog faj cia kuv noj thaum uas kuv tsis tau, kuv mus khwv tsis tau lawm, thiab thaum kuv tuag nej ho tau thav kuv. Ces kuv thiaj muab ib nrab coj los faib rau kuv tus tub, ces muab ib qho coj los faib rau ob tug ntxhais na. Ces qhov kuv tu siab tshaj plaws hais tias sim neej no cas yus yug tau ib tug tub es yus lub siab yuav nqaim ua luaj. Thaum tseem ua cov av los faib tsis haum, thaum twb ua pob nyiaj lawm los faib me ntsis rau ob tug muam xwb los tsis tau. Ces kuv tus tub cem cem kuv hais tias kuv mas kuv niam hlub kuv ob tug ntxhais, kuv tsis hlub nws. Tab sis peb ua neej nyob nej mloog kuv lub neej hais tias txhua tsav txhua yam kuv tsim rau kuv tus tub. Yam dab tsi zoo mas kuv muab rau nws tag nrho, kuv hu nws mas kuv hu me Naib thiab me Ntxawg xwb. Es kuv ob tug ntxhais yeej tseem yog ob tug ntxhais uas tseem hlub kuv tshaj thiab tseem cev rau kuv noj kuv haus heev tshaj nws. Tab sis kuv twb yeej ntshai tsam nws tu siab, kuv tseem hlub nws tshaj qhov kuv hais tau. Nws tuaj mus dhau kev ib lwm kuv tua ib tug qaib ntim su. Nws tuaj mus dab tsi kuv tua ib tug qaib ib tug os tos nws los noj mov ib pluag nws mam li mus. Thaum nws coo nyiaj nws tsis muaj nyiaj siv lawm, kuv twb yeej tseem muaj nyiaj npaum nkaus li thaum nws me me es yus niaj hnub muab nyiaj rau nws mus kawm ntawv. Es hlub thiab tsis hlub los hlub npaum li no lawm xwb, ces kuv yeej tsis pom qab ua nws ib leeg niam zoo. Kuv tau hais rau kuv tus tub hais tias kuv yeej ua tsis tau koj ib leeg niam zoo. Lub neej no peb nyob ua ke npaum nkaus li peb yog yeeb ncuab xwb, peb yeej ib txwm muaj teeb meem puag thaum pib los txog rau thaum xaus. Lub sij hawm no kuv twb los laus lawm los tseem yuav los muaj teeb meem rau tej nyiaj txiag no thiab. Ces thaum uas kuv faib tag nrho li ntawd rau ob tug muam ces nws chim chim tas zog rau kuv ces nws hais rau kuv hais tias kuv mas kuv hlub kuv ob tug ntxhais xwb. No cas ob tug ntxhais twb yog ob tug tawm sab nraud lawm es kuv ho tseem yuav faib nyiaj rau ua dab tsi? Kuv tu tu siab kuv thiaj li hais rau nws hais tias koj txhob hais li koj, kuv twb tsis yog yug muaj nej pes tsawg leej. Kuv yug nej tsawg tsawg xwb es kuv twb tsis yog hais tias yuav muab ntau ntau rau nkawd, kuv muab nrab ntau rau koj es kuv muab ib nyuag qho me me faib rau nkawd ob me viv ncaus xwb. Qhov ntawd los twb yeej vim yog kuv twb yug tau nej sawv daws es kuv yeej hlub kom ib tug tsis txhob tu siab tau rau kuv. Es yog vim tus dab tsi npaum li no los koj tseem xam khib tau thiab ces kuv tsis pom qab ua koj ib leeg niam lawm. Ces kuv tus tub yeej mus hais rau lub teb lub chaw hais tias kuv mas kuv yeej tsis hlub no kuv tus tub kiag. Muaj dab tsi mas nws yeej muab tag rau nws ob tug ntxhais. Kuv chim chim siab thaum kuv hnov tej lus paj lus moo cua kuv yeej tu siab tshaj plaws tab sis peb niam ua neeg nyob ces niam swb txoj kev ua zoo. Kuv xav hais tias hnub no kuv ua zoo tshaj, tab sis kuv twb tseem yog tsis tau ib leeg niam zoo rau nej cov me tub me nyuam. Kuv twb tsis tau tuag kuv mam li saib hais tias seb nej yuav ua tau ib leeg niam ib leeg txiv zoo npaum li cas rau nej tej tub tej ntxhais thiab. Niaj hnub nim no kuv tus tub thiab tus nyab yeej tsuas lam tos kuv los nrog nkawd nyob, tiam sis kuv tus nyab yeej tsis kam ua ib pluag rau kuv noj li. Thaum twg los yeej hais kom kuv tus tub ua nkaus nkaus xwb. Ces thaum kuv tus tub nti tsis dhau ntawm kuv ces kuv tus tub lam ua rau kuv noj. Yeej yog ib qho kuv tu siab tshaj es sim neej no lub neej es cas yuav txom nyem tag npaum li yus no. Yus yeej muaj ib co nyiaj los mas, tab sis txoj kev hlub tsis yog nyiaj txiag. Txoj kev hlub yog lo lus zoo thiab yus tau txoj kev hlub los ntawm yus tej tub tej ntxhais. Es txawm yus tsis muaj tus txij tus nkawm lawm los yus tseem cia siab rau yus tej tub tej nyab. Tab sis qhov tu siab tshaj vim yog tej tub tej nyab twb tsis hlub yus. Es qhov no rau qhov uas thaum yus da quav da zis es xyov yus tseem yuav txom nyem npaum li cas, es xyov tseem yuav muaj plaub muaj ntug npaum li cas thiab. Lub neej ces nim tu tu siab es nim muab tej me nyiaj coj los sib faib los nim tsis sib haum, es nim sib ceg tog, es nim ua kev nkauj mos nraug nus ces nim tu tag es koj tsis xav tuaj xauj kuv, kuv tsis xav tuaj xauj koj. Es kuv tus ntxhais nim hais rau kuv hais tias, niam, koj nim muab ib qho nyiaj faib rau wb los dab laug nim chim chim rau wb tas zog. Es ntshe txij no rau tod ces hu koj plig zaum no ces ua zaum kawg es xam ntawm koj thiaj li tuaj xwb, ho yog tias xam ntawm dab laug nkawd ces kuv twb tsis xav tuaj lawm. Es tus twg los tus niam hais lub kua muag si laim rau yus niam. Es yus niam hlub ib tug dhau ib tug, niam hlub tsis txawj tag, yus niam xav hais tias ua cas yus ua ib leej niam. Es yus twb xav hais tias yus ua kom ncaj nruab nrab tshaj plaws, ua cas thaum kawg tseem yuav muaj teeb meem npaum li no thiab, vim rau qhov yus tus tub yog ib tug neeg lub siab nqaim, lub siab qias qias dub, lub siab twm twm xeeb, yam dab tsi mas nws xav kom nws ib leeg tau kheej xwb. Ho yog tsis li ntawd ces nws yeej tsis xav yuav yus, txawm yog yus yog niam yug kiag nws los nws yeej tsis xav tu yus li thiab. Es nws yog ib txoj kev uas kuv tu siab tshaj. Es kuv xav hais ib los tuaj, txawm yog tias koj ho hnov los koj ho muab khaws coj mus xav, ho koj ho tsis hnov no los cia rau lub teb lub chaw hnov. Es kuv xav hais rau koj hais tias kuv nim yug los ua koj ib leeg niam es kuv nim hlub koj tshaj plaws, txawm kuv tawm mus ua kuv lub neej lawm los kuv muaj dab tsi kuv xa txhua nrho rau koj. Tab sis ua cas kuv tsis tau koj txoj kev hlub, es kuv tsis tau koj ib lo lus zoo. Kuv nim xav kom nej peb me nus muag nej sib sib hlub los ua cas thaum kawg kuv ua ua, kuv xav hais tias kuv ua kom tau qhov zoo, ua cas thaum kawg ua tseem ua rau nej peb nus muag sib tu siab tshaj lawm xwb thiab. Es niaj hnub no kuv tsuas los nrog koj nyob los kuv lub siab yeej tu hais tias kuv muab ib pob nyiaj los rau koj es kuv caum kuv pob nyiaj xwb. Xyov yog kuv tsis muaj ib pob nyiaj xyov koj puas kam tuaj tos kuv los nrog koj nyob thiab. Es ua ib sim niam tub nyob ces niam tu siab tshaj qhov hais tau. Es kuv niam hais rau koj hais tias kuv niam tsis pom qab ua koj ib leej niam zoo nawb mog. Hnub twg yog hais tias kuv txoj sia tu nrho koj mam li ntim su zias mus nrhiav seb puas muaj ib leej niam uas zoo li kuv lawm. Txawm hais tias kuv lub ncauj tsis hais rau koj los kuv lub siab yeej xav hais tias xyov lwm hnub koj puas yuav ua tau ib leej niam ib leej txiv zoo ib yam li kuv ua rau koj. Es kuv niam yug tau koj ib leeg xwb es kuv niam hlub koj tshaj plaws txhua tsav txhua yam hauv lub ntiaj teb no, npaum nkaus lub qe fwj tsis pub poob hauv av. Hlub koj tag npaum li no los kuv tseem tsis yog ib tug leej niam zoo rau koj thiab. Tab sis kuv yeej cog lus tau rau kuv tus kheej thiab hais lo lus tag nrho hais tias yeej tsa tes tau rau saum lub ntuj hais tias kuv txoj kev zoo, kuv txoj kev hlub koj ces kuv yeej muab hlub tag nrho 110 tsav tsis tshuav ib yam dab tsi li lawm. Es yog kuv hlub koj npaum li no koj tsis xav pom kuv los xij, koj tsis xav pom kuv los tseg, lwm hnub koj hnov txog kuv tej lus koj mam li nco qab, koj mam li los xav txog ces ntshe twb lig lig lawm. Es hnub no ces kuv hais rau koj hais tias kuv yeej ua tsis tau koj ib leej niam zoo lawm nawb mog. Kuv tsuas ua tau zoo txij li no lawm xwb, yav no rau tod kuv tsuas muaj qhov hais tias laus zuj zus, qias neeg zuj zus tshaj no lawm xwb. Es kuv txoj kev zoo ces kuv niam muab ua coj los xaus tseg li no, es txawm yog koj tsis pom los twb muaj lub teb lub chaw nrog kuv pom thiab nrog kuv paub. Es txawm kuv ua tsis tau ib leej niam zoo rau koj los thov koj ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Es yav no lawm tom ces cia kuv mam nrhiav seb koj ho yuav ua tau ib leej niam ib leej txiv zoo npaum li cas pub rau koj cov thiab no nawb mog. Yog li no, ib tsoom niam tsoom txiv tsoom me phooj ywg sawv daws, xws li tus niam tsev ntawm no nws lub neej kuj yog ib lub neej uas tu siab thiab los los kua muag, tab sis kuv kuj tsis txawj muab tham, kuv kuj muab tham ua dog ua dig li no xwb los thov tus tswv los yog hais tias tus niam pog ntawm zaj neej neeg ntawm no ho zam lub txim pub rau kuv es txawm yog kuv tham tsis raug li qhov koj hais, thiab nws muaj qee tsav qee yam ntau ntau kawg es kuv kuj khaws tsis txhua thiab. Es txawm yog kuv muab tham tsis txhij tsis txhua los thov koj ho zam lub txim pub rau kuv. Es kawg no kuv kuj thov ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas nej tseem qee lub sij hawm uas muaj nuj nqis los koom kuv nyob li zaj ntawm no thaum pib los txog rau thaum xaus. Es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj, ua tsaug ntau, sawv daws nyob zoo.